Gauh hnamv faaux naaiv diuh nzung, zunv cuotv naaiv norm lungh ndiev. Mienh muoz zuqc tengx zuqc nzie, tengx jienv yie corng ga'naaiv diuh nzung. Mienh naaiv maaih maaiz deic-bung, zungv fei hnangv jai dorn laaih maa. Haaix norm guoqv jaax baengh orn, mbuo yiuh dorn mbuo biaux mingh yiem. Maiv maaih mienh nzaangc bun mbuo, mv baac gorngv mbuo hnamv nongx hnangv naaiv. Maaih mienh fingx zaux zorngc zuqc nyei niaa, mbuo yaac aengx maaih mbuo mienh nyei waac. Mbuo maaih mbuo ganh nyei waac. Oix tov taux zuangx gorx-youz gapv jienv hnyouv liuz lomc nzoih daaih. Ziex dauh muoz youz doic fai mingh hoqc guai maiv dungx ceux waaic, zaangc nongx mienh fingx oc mbuo. Hnyouv hnamv faaux naaiv diuh nzung, zunv cuotv naaiv norm lungh ndiev. Mienh muoz zuqc tengx zuqc nzie, tengx jienv yie corng ga'naaiv diuh nzung. Mienh naaiv maaih maaiz deic-bung, zungv fei hnangv jai dorn laaih maa. Haaix norm guoqv jaax baengh orn, mbuo yiuh dorn mbuo biaux mingh yiem. Maiv maaih mienh nzaangc bun mbuo, mv baac gorngv mbuo hnamv nongx hnangv naaiv. Maaih mienh fingx zaux zorngc zuqc nyei niaa, mbuo yaac aengx maaih mbuo mienh nyei waac. Mbuo maaih mbuo ganh nyei waac. Oix tov taux zuangx gorx-youz gapv jienv hnyouv liuz lomc nzoih daaih. Ziex dauh muoz youz doic fai mingh hoqc guai maiv dungx ceux waaic, zaangc nongx mienh fingx.